your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening po.
Purihan niya yung Diyos, kambening masayang kulisak, ikayong sablang melalang, dalit kayo king ikaligaya ning kayang lagyo, kaya ibye ing tapat a kapurian. Hallelujah. Kiglagyan ni pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. Inginu, mantabi ake kayo, At kaya ka at timurin. bata maging marapat kareting grasyang misteryong kaya katampag masusyan, si Siyantala rin kaya katamong kasalanan. Kaya kastangining miyag dinagnaning kapanisyan, bagong bisal ko, kin Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kay kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Ulinita ay panigapu ka Santa Maria ang Kapilan man Birhen, kadisablang Angel Ampon Santo, at kaya kay kapatad, ipanalangin niyo ko kin Diyos, aginutam mo. Amen. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ang tabayanan me ing kabilugan alelangan king pamaningat ning metong ay pa, ang tinanimpig kalub me king tao ing metong mong pigmulan, tipunan mo sanang miyabe-yabe mit mong kapayapan king metong mong pamilya, at pamanatilyan mo lang misasan metong king lugod pamikakapatad. Itiyadon mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo, amabiet magari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo kimpanga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamabasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Filipos. Kapatad, eko sana sasawang makihapos ka na ako. Binyemi na ing maya palimbawa kaya kayo. Pagumasdan nyo laring makihapos kaniti. Sinabi ko ng maralas kaya kayo, at ngeni, ipapatangis kong ulitan. Dakala ring mabibye ang timong kasalang ning krus ng Kristo. Deti pawalang ang painturo king impyerno. Uling karelang at yan, yang gagawandang Diyos da. Binarap ang pagmaragul itang sukat da sang pikarine. Ing bukod mong maulaga, karela, ilaring miyayaliwang bage keti king yato. Dapot para kaya katamo, ing tunet ang balen, yapin ing banwa. King banwa, karinya manibatan ing panenayan tamong talapagligtas, ing ginutang Jesucristo. Ding katawan tang matbud at malalaso, alilanala. Gawa nung kalupa ning kayang katawan na maslag king ligaya. At iti, gawa na king kapamilatana mo rin nitang upaya, agagamitana, banong sakupan ding sablang bage. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalita pakibat, ing pakibat tamo po. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Ulitan tayo po. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo.
Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara, muntataking balenin Ginoo. At ngeni at tiyotana makatalakad, kilob ding pasbol ning Jerusalem. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Iting Jerusalem, kanayo ng tatangalan, kasanting na, kaayos na king pangalarin na. Karin pupuntala ring dayi ning Israel. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Ban pasalamat king Ginoo, anti mo inginutos na. Karin ding ari ning Israel, magluklukan la. Ban mukum, karing karelang sasakupan. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Talakad tapo ban parangalan ing maya pabalita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Purihin ang Diyos. Alleluia. Purihin ang Diyos. Alleluia. Ayasahan laring sabla mong kautusan, o Ginoo, manatili la kapilan paman. Purihin ang Diyos. Alleluia. Ing Ginoo, mantabi ake kayo, At kaya ka, Timuri. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Ngana namang Jesus karingkeyang alagad, kanitang misa nating makwaltang makimeto nga katiwala, simbong da king ingpibanjana, panyirana mo ning katiwala. Inyape payaos ne at kitang nakeya, nano ing abalitan ko tungkol keka. Munye kang kwenta kanako tungkol king kekang pamanibala, king pibanjan ko, uling ena kamalyaring maging katiwala ko. Nga ning katiwala king sarili na, lalako na nako ning Panginuan ko king pangakatiwala. Nano ing daptan ko, ekwag yung sarol, makarine naman nung magpalimos ko. Balo ko na yung daptan ko. Bila ko kuman king obra at inamang tanggap ka na ko karing pibale-balera. Tunggal-tunggal na lang pepayaos ding makiutang king keyang Panginuan. Nga na ning minuna, nung anti ing utang mo, king kakong Panginuan. Pekibat na dinala na barilis, alarong olibo, nga na ning katiwala. O ini ing kasulatan ning utang mo, lukluka at gawan ming 50. Pamalagwa ka, kitna ning kadwa, ika, nuwanti ing utang mo, pekibat na, dinala na kaba na trigo, nga na ning katiwala. O ini ing kasulatan ning utang mo, 80 ing isulat mo. Pinuri niya ning Panginuan ing mapamirait akatiwala, uli ning pepakit ng katuswan. Uling maygit yang biyasang mamahala ding taong makayato kesa karing taong makadiyos. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Metong po karing epekto na ning pandemic, yapi ning dakala po ding negosyong ning sara, ding investments, dakala po ding mga bagsak at may manyara, atin na agyu pang mamuklat. Uri na nitang makaba tutuing
ingeda pa nga operate. Kaya da kalamila ko obra. Then yung lawentala kaniting pandemic, then investments, yapin itang emo pala pwedeng panaligan. Balamo mo, yapin itang maragul na yung kekang kapital, pwede palang paulina niting pandemic, pwede palang misadsad ka at milakongan king metok mong makanining krisis. Po. Kaya, lalawenta pa mo, deng tao, yapin itang lalawenta mo nung makanano tamong mag-invest. Po. Karing kay katamong pibandyan. Deng aliwa, maging insure deng karelang sarili, pangatanano maning malyari atin lang gamitan. Neng kay si pandareng aliwa, deng alahas, panagulang investment. O kaya, ing gabon, po, kaya deng Chinese, makay mag-invest king bale, uling dead investment, tsaka no para karela ita. Imburida mo, manarkila. Kaya pala niyo po yung SM, po. Po sasaling property yan. Kayang SM, manarkilaya mo. So, ito yung elabisang matutudla rin karelang investment. Burida, liquid, magflow la. So, makantay yung gagawan king investment. Ngayon pong nga palabas sa Aldo, niyang pasalamat tamo itamong kapampangan, ingay tamo mituran king super typhoon Rolly. Akit tamo naloretang investment may nga sira karin king Catanduanes, po, king Bicol, king Albay, letang may nga lahar, may nga sira lang ang deng investments da. May itong pilan yamong oras, may gisan. Po. So makanyan niretang makanyan ing sasabihan na kay katamo reting pamamasa. Nung kabiyasa talagang kalupa na niting pupurya na king ebanghelyo ning Apong Ginoo, makanano talang invest ing kay katamong die. Bilang meto a Kristiyano, tuturo na kay katamo ing pupurya ning Apong Ginoo itang tuso, aliuling mapanek, uling pupuryan uling mapanekas siya o makatuda katiwala, maya pakatiwala. Pupuryane, uling balunang no karino ininvest, deng kayang sikanan, inisip na, may kagawayang paralan, at ingkayang ing masanting ng gewa yapin, mag-invest king, ininvest king bangko, rempera, neretang pena kita na. Naning gewa na. Mag-invest siya karing tao. Apin ito yung gagawan de itamong ikay pong pengari. Di ba? Wari po. No karin laring investment. Kaya aning nga pong ginong, nung no karin yung kekang kayamanan, karin yung kekang puso. Ninwari yung kayamanan na ning meto nga pamilya, rin kayang kapamilya. Kaya yung meto nga pengari, ang gangalanang mitagan kaya, mayariya sanang mag-aral yung kayang anak. That is, you are investing on people. You invest on human. That's a human investment. At ito yung sasabihan na kay katamo niting panagkat na niting ebanghelyo kay katamo. No, kanun talagang tuso tamo, you invest on people. Kasi lawen tamo, nung mag-invest tamo, tamo isipan, ita palang sinopan tamo, nung maging mayap kang kalupang tao, potang datang yung panahon na hanggang murugo, karugo manyawad, kapalit, kaya tang gagawan mong mayap, uling akakita ni nga pong ginong mag-invest ka, sigurado mo ating magbalik, ating potang datang yung panahon na kailangan mo kalupa ng ebanghelyo, mag-invest siya. Instead na dinala ning bayaran na gewa na namong 80. Iditang gewa na namang itang utang ng 50, gewa na beba na. Buri nasabihan itang biyasa yang. Bayo na makanano yang makyabe. Apin ito yung sasabihan na kay katamong ening. Matita mong ening panahon ng pandemic, di po ba? Apin ining yung dapat tamong lalawin.
Lawen tamo, yung nakaragul pala, yung pinaka-importante pala investment, tamo, yung kaya katamong relasyon, kimbalang metong. Pindeta rin lang masisira. Kaya nga na nga pong Ginoo, di ba? Sabihan na, manipon kayong yaman, ay masisira at kanananing kalawang. Pindeta kaya katamong relasyon, ilang masandeta rin katang investment. Kaya itamo masaya, putang hanggang at lang kaya katamo rin pera, nung sirayin kaya katamong pamilya, akit tayo na mali yung kaya katamong dininang pansin. Kaya, din talagang makasaya kaya katamo, yapin din kaya katamong kaluguran, a pamilya. Kaya, karinta mag-invest, din kaya katamong kakaluguran, din kaya katamong pagobra, yapin din rin investment tamo. Kaya po tang gagawa tamong mayap, yapin tang tatalakad tayo in the real investment king banwa. Retang kaya katamong malala makaugnayan king hapong Ginoo at king balang metong. At sana iting kakakalinguan. Lawin tamo yung mga palyari kaya ning pandemic, hanggang nano katas sing investment, hanggang nano kadagol, mo, misan mo, at the wink of an eye, yapin itang mawawalangan, mawawas out ngan, hanggang ano kadakal, hanggang ano kakatas ing kaya kampiban dyan. Mamisan mo, mawala mo, magingan alang kabaldugan. Kaya nung lawen mo ito, siyempre makanano mo nugo, nung itaruguin kaya kang penginwan, ko may bugkang mamurit nung megisan ngan. Alang mitagan, ala kang mabiye ka mo, ala kang piban dyan. Naringaliwa, ito yung ngayon na paikit na, itang biye, api niyang mitagan ng biye, kaya pasalamat la, pasalamatan lauling. Kaya retang sasaw, Lawan niyo po, retang di natang sasaw, that is investment. Uling meg-invest la. Kaya po detang nakalasinaw ka rin may salanta king bagyo. Ya pinitang burinasabihan niya, pinitang kalupa na ng ebanghelyo, baludan no ka rin dedadala. Ingkarelang sarili, itaying maging maya Kristiyano para karela. At sana kaniting kapag masusyaning misa, di ba mangyeni mga dita mo, detang kaya katampang ding miyangon na biye, di hata nakala in-invest kaya katamo. Kaya itamong yeni, mga dita mo para karela. Huling deta balo tamo, dakala in-invest king karelang kalupang tao. At ngayon itamo, babalik tamo. Kaulin kaya katamong malasakit, ipauling kaya katamong lugod, babalik tamo, ing lugod tamo karela. Nung sigurong elameging mayap para kay katamo, baka akalingwan talang pangadi. Pero itamong Katoliko, uling balo tamong atin lang ininvest kay katamo. Tamo mga lingwan, apangadi, po. So yapin iting. Kaya po tang gagawa tamong mayap, tamo makakalingwan. Hapin na retang investment tamo reta. King nga pong Ginoo at karing kalupa tamong tao. At hakakit na ni nga pong Ginoo, nung nanularetang kekang pinprioritize, nung no ka rin may ginamit, ing kekang biye. Maging tusok ka. Mo paboren, na mas magisan niya yung kekatamong biye. Kaya nga pong Ginoo, aldo, mag-invest siya kekatamo. Hanggang investment kasi sugal niya yan Di ba? Pata mag-invest ka, yung balo, na mag-invest ka pong property, wari, minsan malugi ka, tibo ka yan, may salanta ka, o may COVID ka, kaya makanining, pero nga pong Ginoo, hanggang yung makasigurado kay katamo. Di po kayo kayo pengari, makasigurado kayong 100%, di papag-aral yung mayari la. Ko, ala namang siguradong 100%. May kasawa ya, pamayari, di wari. Alang sure. Pero nga po, Ginoo kanya niya naman. Uli na yung kayang lugod, hanggang makasigurado kay katamo. Mag-invest siya aldoldo kay katamo. Gigisinga na katamo, aldoldo. Hanggang makasigurado nung gawa kang mayap o matutod ka pala patingapon. O kaya manyira ka palang kalupa mong tao, panyiran mo labiye ng aliwa, gawa kang anong makatod.
Pero nga pong Ginoo ay patugot mag-invest kay katamo. Manwalaya kay katamo. Na yung biya pagkalub na kay kataming susugal ng biya kay katamo, mamungayang masanting abiye. Watan datay ngaldo, akit tamo, yapin itang mesayang, ing investment na nga pong Ginoo kay katamo. Saan iting kay katamong anyawaran na grasya kay nga pong Ginoo. Napadong kagising tamo ning abak, lawin tamo nung ining biya ng biya kay katamo ning nga pong Ginoo, it is worth investing. Kaya malugi nga pong Ginoo kanakong yeni. May lugi kaya nga pong Ginoo yeni kanako, kaya ni pati nga pon, patang mga di tamong bahay tama tudtud. Iting kukutang tamo, itang ininvest ng biya ni nga pong Ginoo kay katamo. It's worth ba? Sa worthwhile ya ba? At itay, baka nita samas ng tamo. Kasamas ng tamo. May lugi pa yung nga pong Ginoo kanakong yeni. Ngeni pati nga pon, uli nga lakong gewang masalese. O migtubuyang dakal. At sana iting ebanghelyong kay katamong pekiramdaman din pamamasa yapin din ang dala na katamo king tunay na pigagap ni nga pong Ginoo para kay katamo nakalupa na ning kukwento na kay katamong yan ingaldo kukwento na baka nita mabiyasa tamo kareting kayang kukwento kay katamo ate masira ing biyatamo nun magtubuy at mamungang mayap baka nita idala na katamo miras tamo kim para asan tamo biye alananga. Amen. Bendisyon ka ring mayamon na biye. O Diyos, sa ipami, ing lugod mo, miraras ka ring mabiye at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mong pagpakalulu at lugod. Sinesemeng pamilyami kaniting lugod mo, at iting lugod mong alang kamatayan, yaing tayid mi ka ring pakamalan ming mayamon na biye. Pasalamatan da ka king aldo iti, para ka ring sablang mayamon na biye, ming pengari, kamaganak at sablang di napatmayap kay kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. O Diyos, sa ipami king kapamilataning kaya kang kaburian, ing Ginumi Jesucristo, linupig na yung kamatayan at sinubli ang mebye. At king paangkot-kot na king meto kapanchun, pepabanala na ring panchunda, ring sablang sasalpantaya kaya. Agyan ding katawan da, tsulang yan ipainawa king gabun, panaligan da king ilaman, kalupa ng Kristo, sublilang miye pasibayo. Bendisyonan mo lao Ginoo ti pagkalob mo sana karing pakamalan ming mayangon na biye, kapayapan, kapainawan, karela, ang aking aldong ika, patalakaran mong maligaya, at iwangis mula, iyabe, king kapilan man, iting inadon mi, king kapamlataan ng Kristong Ginumi. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakaramdaman mo kami. Diyos ipangatsubanwa. Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladwa. Diyos ana kami ang abos king yato. Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladwa. Diyos Espiritu Santo. Ibiya mo yung pakalulu mo karing keke Santissima Trinidad meto nga Diyos. Ibiya mo yung pakalulu mo karing keke meyango na biye. Santa Maria. Ipanalangin mo lo. Santang Induning Diyos. Ipanalangin mo lo. Santang Birhen ding Sablang Birhen. Ipanalangin mo lo. San Miguel. Ipanalangin mo lo. San Gabriel.
Ipanalangin mo lo. San Rafael, Ipanalangin mo lo. ikong sablang anghel at arkanghel, Ipanalangin mo lo. San Juan Bautista, Ipanalangin mo lo. San Jose, Ipanalangin mo lo. ikong sablang banal na patriarka at propeta, Ipanalangin yo lo. San Pedro, Panalangin mo lo. San Pablo, Panalangin mo lo. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo lo. San Simon, Ipanalangin mo lo. San Juan, Ipanalangin mo lo. ikong sablang banal na apostol, Ipanalangin yo lo. San Esteban, Ipanalangin mo lo. San Ignacio, Panalangin mo lo. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo lo. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo lo. ikong sablang banal na martir, Ipanalangin yo lo. San Fernando, Ipanalangin mo lo. Santa Lucia, Ipanalangin mo lo. Santa Monica, Ipanalangin mo lo. Santa Teresita, Panalangin mo lo. ikong sablang santo at santa ning Dios, Ipanalangin yo lo. king sablang marok, Ikabos mo lo, Ginoo. king bayat ning kekang hustisya, Ikabos mo lo, Ginoo. king upaya ning diablo, Ikabos mo lo, Ginoo. king gutgut a konsensya, Ikabos mo lo, Ginoo. king lungkot alang kasing para, Ikabos mo lo, Ginoo. king aping alang kapupusan, Ikabos mo lo, Ginoo. king dimlang nga mayampat, Ikabos mo lo, Ginoo. king dulo makapangilabot, Ikabos mo lo, Ginoo. king palablab at tangis at ngulangul, Ikabos mo lo, Ginoo. alang-alang king kayumuyuman mong lagyo, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king banal na pangabait mo, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayuno, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king pamailasa mo at pangapako king krus, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king kamatayan mo at pangakutkot, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king maligaya mong pangasubling nebye, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king pamaitas mo at pamagbalik king ipa, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king Espiritu Santong pigkalob mo ke kami, Pakaluluan mo lo, Ginoo. alang-alang king pamagbalik mong mitnong kaligayan king kawakasan ning panahon. Pakaluluan mo lo, Ginoo. Kordero ni Diyos sa milako king kasalanan ning yato, Dinan mong kapainawan. Kordero ni Diyos sa milako king kasalanan ning yato, Dinan mong kapainawan. Kordero ni Diyos sa milako king kasalanan ning yato, Dinan mo nga langanggang kapainawan. dinan mo ang halangang kapainuan na Ginoo, Aslagano sana ni sulo mo nga lanangga. manatino nga sana king kapayapan. Amen. Idalara ka sana, king paraiso ring sablang angeles, luwalasang salubong keka, ding martires, at idalara ka, king banal a siyudad, ning bayu at alanang gang Jerusalem, idalara ka sana, king paraiso ring sablang angeles, luwalasang salubong keka, ring martires, at idalara ka, king banal ng siyudad, ning bayu at alanang gang Jerusalem. Nakluktaan para king pamagsadya karing
Mipuri ka Ginoong Diyos, ting meto sikluban, uling king kekang kayapan, tinggap may tinapi ang pangmikeka, tinapi bunga ning gabun at pipagalaning tao, apara ke kami magawang tinapi ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka Ginoong Diyos, king meto sikluban, uling kekang kayapan, tinggap may tingala kayang pangmikeka, ala kay bat king ubas sa pipagalaning tao, para ke kami maliyayang inuman ning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap lara paning Diyos, sipang mayupayang tuto. Tanggapan ni saning ginuting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligay ng kayang lagyo, king kaya katamang ikasaplalat ng mabilog ng banal na kapulungan. Hoy paming miglalang, mananasanang ing magligtas ng sakripisyo ning kay kanganak, ay ang pangmi kapamilatan dareting sakramental at tanda, ning pamisasan metong at kapayapan, magdalang pamitatambayan at pamikakasundo, karing sablamong anak. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo, At kaya ka, Timore, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king gino, pasalamatan tayo ing ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati numan karino ipa, Diyos king alananggat lubos maipaya, king lugod ke kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid diyang miparusan, king ke kang pakalulok ke kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi, kapamilatan na rin ang ngel at ding sablang koro ring banwa, bitbuong kapag mulalan ding samban arapan mo, ing siwalami, makisan metong sana king karela, abang kakantarang mitmong tula, ing dalit, ning ke kang ligay at ngaming sasabi, Banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwat, ing yato, king keng ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo Lagyo ning ning gino. Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banalo, ipay kay panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampu, ipabalan mo sana tingayin king espiritu mo, ban para kaya kamalyari lang katawan at daya, ning ginuming sa Kristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinapit, ipasalamat sa keka, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat keka, at binyening kalis karing keng disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan minamko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para keka it para karing sablang tao, banketa yung patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo meteyo, I Cristo sinubliyang mebye, I Cristo datanyang pasibayo king kawakasaning panahon. Hinyangin, igaganakan mo ipaing kamatayan at pangasubli ng mebya ng anak mo. Darami kay kaiting tinapin ng biya at kalis ng kaligtasan. Lain ng pasalamatan keka, impepaliaran mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Apakumbaba mo yung pagamuha mo, ikabingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan may paing Santa Iglesia ang makalaganap king meto yato, baan mi ganap king lugod kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Arsobispo, Ipasiano kay kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, adi sablang meyang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalananga, ban kayabi ng Maria, ing Birhen induning Diyos, isa no seke ang esposo, kaya bering apostol, San Judas Tadeo at isablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puno nakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ipang mayupayang tutukagom ng Banal na Espiritu, pupurian nakat paligayan manggaman king alananga. Amen. Bilang metong kapamilya ng Diyos, kanta tayong panalangin tiro na kekatamo ng Ginoo. Ipami at yubanwa, misamban yaing lagyo mo, datanging kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, ket isuli pantibanwa, mi pamintuaning loob mo, ingkakanan mi king Aldo, ibye mo ke kami king Aldong eni, amponi patawad mo ke kami, ding salami ke ka, antining pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga emo ke pay sa waking tukso, dunay ikabos king marok. Ikabos mo kami Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, panikasaupaning kaya kang pakalulo, parati kay mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambining maligayang kapanaligan, king panyatang na Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kan kayarian, ating kaypayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nanilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka at timurin. Ipakitangin ni mikakami atong tamo king kapayapan. Peace be with Kapayapan you. ko kaya ka. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan.
Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milako king kasalanan ng yato, mapalad na ring mayahos king apuna ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat tigkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Mapalad na rin gagawang paralan para king pamikakasundo na ring tao, uling ituring na lang ng Diyos santing anak na. Manalangin tamong. Hoy paming malugod, ipagkalumuke kami ing katawan at daya ning kay kanganak, at ibabayo mo ing kay kaming sikanan. Katwan mo kay sana king espiritu ning lugod mo, baki makapagobrang mitmong kapakumbaban, at mamungang mayap adapat king biyemi. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklaud tapo para keng Horatio Emperata. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19 ape pasakit na at may kamate na karing dakalatao. Ipanalangin ming antabayanan mo lo ring tawong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo lo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi lo retang miyawan na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan detang miyango na biye. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap na ring sabla, at ban makasahop kami karetang atsuna king pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, apatuknangan mo na sana iting pangakalat na niting virus at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo, ng anak mo, amabibye ampon magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na yunduning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi, o nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya akanwanan na Virhen. Virgen de los Remedios, ning kapaldanan ni Panala. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón. Pakaluluan mo kami. Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it will be open unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with thy lovely faith and confidence in the promises dictated by your sacred heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn to, if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek, if not in the treasure which contains all the riches of all kindness and mercy? Where should I knock, if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. I have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors,
But this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayers. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled by me and by all your creature forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering and in distress. Look upon me, I beg you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the most sacred heart of your most sorrowful mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Let us sing Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, espes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, Misericordies oculos, ad nos converte. et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos ox exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Inginu mantabi ake kayo, At kaya at at bendisyonado ko ning mayupayang Dios, ing Ipa, ing Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaune, umena ko ing kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Dios. May pabingi po kaya kayong nga. Maya pabengi po, Amo.